Oras madihita kadamang dainang na huhaulongi hami di bagasan Tuhan Yesus Kristus di dia pehita maringanan. Tapasada maroha do pikirata dinalahu maparsaulen hata ni Tuhan kita martangyang mahita. Dami ni debata na sumurung siyan saluh na roha. Imana maramoti ati-ati roha do pikra muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Amen. Amang inang hata ni debata na tolas tuhita di apala partikyanon. Dienet mai sian surat ni Apostol Paulus na parjulu manopot si Timotius biduonom. Mamuka mai sian ayat 10 sada maso sa tua ayat 10. Sada Timotius biduonom ayat 10 sada ro dia 10. Asa tajahama odo hata ni Tuhan. Alai anggoho halak ni debata mapurus masyani. Pariahi mahatigoran hadolaton haporsyaon holong ni roha. Habengito do labok ni roha. Haburjuhom ma paraluan haporsyaon na dinggani. Takuk mahanguluan saling leling na. Aitu sido ho dijou. Jala diparhatopot hodo panindangion na dinggan dijolo ni natorop sitidangi. Hupatik ma ho dijolo ni debata na panguluhon saluhut. Doh dijolo ni Kristus Jesus na makatidakkon na dinggan dijolo ni Pontius Latus. Radoti mapatiki somarlidang sohasurahan. Paima tarida Tuhan Yesus Kristusi. Ay di hajujupang nitikina patar maibana. Bahenon nina martuay. Pargogo sa sadasa. Raja niya ka raja. Tuhan niya ka Tuhan. Sa sadasa do naso olomate. Singani hatiuron naso tartopot. Naso dung diida jol maibana. Jaladang tarbereng hasangapo do hagogoon ma di ibana. Ro di saliling liling na. Amen. Ido yang gosahat na. Dihita saluh na kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Totu di tonga-tonga niya kaparngulota si ganupari saya adong do ima ta igil. Saya dong do ima na hitahirim. Jala ahana ta igil ahana ta hirim. Ragam do taban segala usaha. Asa dapot ta na hitahirim do na ta igilon. Jala molo disuku secara hakristenon. Ahado na diigil ni halak jolma na porsia. Manang halak Kristen di tonga-tonga ni parngulon na. Ima ngolu sa leleng ni leleng na rakdo Kristus. Buas amanginang alana holang ngolu sa leleng ni leleng na do na manotto. Na sobui ima dibuat jolma. Moluaka arta hamoraon hagabion tading do saluhut nai. Ale amanginang dang mura mangadu manang mangalului ngolu saling nililing naon. Ikon adong do hasetiaon. Ikon adong do pakirimon nasitong holang tu Yesus Kristus. Jela ikon mabain holang Kristus do Tuhan. Di tonga-tonga niya kaparngoluon. Dada na asing. Amanginang dihita saluna nanlonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita na sa tuhita di apala partikyanon. Di tongo sa Apostol Paulus do. Sada surat manang sada tona. Tuana partodyon na ima si Timoteus. Alana dung tarhurung si Paulus. Sadi parsita iban na do. Ikototong do bu iban na mangodihon akajol mana porsia.
ang petarhuruk ibana. Termasuk mangodihon si Timoteus. Takas do dirajumi Apostel Paulus. Ragam hakahasusaan na niadopan ni si Timoteus. Siya nakaparpoda haliluon. Nanaing papelhon hata ni Tuhan. Nanaing papelhon hatigoran ni debata. Jala tujuan niya kaparpoda haliluonon. Sa sitong nananaing mga lulia kaparutungan do ditonga-tonga niya kaparngoluon. Gulu di sere do nasida. Gulu dia kasih humisik do akaparpoda haliluoni. Mamereng saluhut nai totu dang diigil Apostel Paulus si Timoteus gabe sarobang do parpoda haliluoni. Ikon marasing do ibana, ikon hot do ibana di hata ni Tuhan. Ido bahen di bagasan turpu jami taon tumasay diodolhon Apostel Paulus do alay anggoho halak ni debata. Namarlapatan si Paulus madot tu si Timoteus anak ni debata do ibana apuna di debata do ibana. Alana apuna di debata do halak ni debata do ima si Timoteus berarti unang gabe sarobang be ibana. Dohot akaparpoda haliluoni. Unang be ibana mangulan akka hajahaton. Unang be ibana gulut di akka hepeng. Nama bain hasurahan ibana. Tujuluan nyarion. Ikotakas do pada oon ni si Timoteus saluhu na roha hepeng. Ikotakas do paholangon ni si Timoteus. Dirina siya naka hagiot niya kaportibion. Dung dido Apostel Paulus alay anggoho halak ni debata. Mapurus masyani pariahi mahatigoran. Alana anak ni debata halak ni debata do ibana. Nekon patupaun ni si Timoteus ima maparehai hatigoran. Maparehai hadaulaton. Maparehai haporsyaon. Maparehai holong ni roha. Habingeto do ima labok ni roha. Odo hataridaan ni halak ni debata. Jala takas do diboto Apostel Paulus. Maparehaya kahatigoran hadaulaton habengeton ni roha do akaholong ni rohai. Dang murah. Butuh usaha. Butuh hasetiaw. Ido bahen dipangido Apostel Paulus asa dibagasan haburjuhon si Timoteus mangulahon haporsyaon na dinggani. Iko dibagasan nakabenget ni roha. Amanginang tumasaragam di situ tudo. Si taunon na niya do pini Apostel Paulus do ima si Timoteus. Alay mamereng ima. Dipangidohon Apostel Paulus ma. Unang gabi terkontaminasi, unang gabi si pardohot. Si Timoteus tuak kaulaw na lumlami. Ala ikorado tadi ibana do patik ni debata na sumarlidangi. Ikon hot do ibana jongjong. Diadupan ni debata na manotongi. Ikototong do imahulang Kristus si gabi Tuhan di tonga-tonga niya kaparngolon na. Dangak ka na dong deportibyo. Mulubuy diulahon si Timoteus. Gabi partohap do ibana. Diharajaw ni debata. Dingulu sa liling nililing. Amanginang nenolonga dibaga sa Tuhan ta Diyos Kristus. Laos dipangido jami taumma. Nang tuhita ganu marsada-sada. Hubar to ujahan. Debata jahuba nasunbadya. Naparjulos sa hali. Ikototong marajumata amanginang. Debata jahuba di bagasan Yesus Kristus ima debata nabadia. Alana ibana debata nabadia. Debata na manotong. Unang gabi
tatadikon ima Tuhani alaniaka portibion. Unang gabi taulahon aka ulaon pardagingon. Unang gabi hisap-hisap niya ka pardagingon na mga raja kita. Alay ikon ima debata na badia ima na mga raja rohata. Ima na mga raja pikirata. Ala na tahirim ta parsita di tonga-tonga niya ka parngulot ta sa onamidok kung nakanya di patujolo ni jami taon. Iko gabi partohap do hita di raja ni debata. Ala na iko partohap do hita di raja ni debata. Berarti holang Kristus na badia ima. Na totong tahapor siyay. Amang inang, dang mura memang hot di bagasan hapor siya di Tuhan Yesus Kristus. Buasa di jama si sonario pe gudang dua kapar poda haliluon. Nama dokon dang tutu Kristus si debata. Dang tutu Kristus si palua. Dang boy Kristusi na mabay ngulo sa nililing na dihita. Ima kapangajaran parpoda haliluon. Alay ang guhita amang inang. Ikon pos dorohatta. Ikototong do kita. Hot di bagasan Kristus. Unang meolel hapor syota. Unang tatangihon. Aka parpoda haliluon ni. Ikon songon ima atlet do kita terus berjuang. Terus berlatih. Terus mempertahankan iman. Terkadang kalau seorang atlet, si pata madabu do ibana jongjong, si pata patah kaki, si pata ibarat sakit. Tapi ketika dia senantiasa fokus kepada tujuannya, dia akan mendapatkan kemenangan. Nah kita pesongon itu. Si pata memang olodo ragu kita. Si pata memang olodo gabe di ela portibio kita. Alay ko dohonota may ko bolokonota ma keraguan. Unang sarubak kita do portibion. Iko totong do tujota. Iko totong do Kristus si nagabe Tuhan di tonga-tonga niya kaparnglota. Alana ibana do raja niya ka raja. Jala Tuhan niya katuan. Ibana do hasitongan ni debate sendiri. Jadi unang ragu hita amang inang. Na paduaon amang inang. Marhite-hite hata ni Tuhanon. Nang dipaingot tu hita ganuk marsada-sada. Alana halak ni debatado kita. Songo si Timoteus. Debatado na puna hita. Jadi alana debatado na puna saluk na kaparnguluton amang inang. Berarti hulang debatama na tapuji. Buhadu hataridaan na hulang debata na puna parnguluton. Ikon hok mahita di bagasan hati gorang. Ikon ni mahok mahita di bagasan hadaulaton. Ikon hok mahita di bagasan haporsyaw. Ikon mangulu maholong ni rohai. Di tonga-tonga ni parnguluta songon holong ni rohani Kristus. Iko totong mahita di bagasan habengiton ni roha. Jala totong mahita merlabok ni roha. Di tonga-tonga niya kaparnguluon. Ido gabe senjata ta amanginang. Asa unang gabe hagio na kahepek kita. Asa unang gabe giot di portibio kita manginang. Dihita salut na manginang. Saulak naay. Dido jami tau do tu hita ganuk marsada-sada. Di bata jahuban na sunbadia. Na mamasu-masu nguluta. Jala ibana do na puna nguluton. Ala na debatado na puna nguluton. Ala na halak ni debatado hita. Berarti taraduti makapatik ni debatay. Sa totong mahita. Mangulu di bagasan hati uron ni debata. Sa totong debata tapasangap di tonga-tonga ni parngulot. Tasaliling ni ngililing na. Di tonga-tonga niya kaparumatanggaon. Debata tapasangap. Di tonga-tonga niya kaulaw ta debata tapasangap.
Di tonga-tonga niaka gulmit ni ngulutta amanginang di batama na totong tapasangap. Amin. Martanya kita. Muliate hupasa roa nami tuho di bata nami. Di bata Jehovah di bata parong rohana sumurung. Didenggan di basam di asini roham. Di patuguho ha porsion nami Tuhan. Nahodo ha porusan nami. Jalahami saluhuna. Apunani di batado. Ajari hami Tuhan. Patuduhon naho apuna hami di tonga-tonga ninggulu nami sigano pari. Di bagasa Yesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Oras madihita akadamang dainang Tuhan matotong mamasu-masu hita.